Ada buat lain? Apa bawa? Teh. Telo gula air nara. Sajak dah air bakawan jabaru. Dia pangka karambi nya dua. Taman no mencolik karambi ora buat. Kira lalu dia dua ni etek capuk kira. Sabarlah sebentar. Apa bawa? Amak bawa nanya lu, kerambi sesutupai. Ada luar persilakan masuk ke dalam. Because sakit belakang. Nampak regemes. Ayo tuang dia, anak masak dua. Iya. Dan mau membiar memilih nama masak dua baru ada suruhan kau kecil lah. Berarti dua bisa. Saja anggo kawan joma arua, kambia karamia karajo ambo.
Oi bangu rawa kawan-kawan Allah badan kami hatiku mana ni baru ma di pautan dalimo arina dirinya dalimo arina dirinya bisa ko baru alakaran pia pirang kiro la ampo kerambianan diturunkan nyawa hey biyo sawa oi payabana la sarawala bang tio adeno lama lucu ayu iko di Jakarta urang balikan lai perai inyo bahagianyo lai ko perai inyo bahagianyo nanya apa baru oi kalau udah apa baru tentu siwati tu hindu ayo malang abana nasibnya baru lakaram dia ampunan diturun tanahnya lakaram dia ampunan diturun tanahnya hai nanya pak baru abadi ya baru alasan yang bagoyang saja si piala sakau toko surang sakit anak surang dalam kamu lamaran dolak karuyo semua malam nasib ama badan tio ala babini lamaran dojuwo Yala dan dosa bagini Adona adona cie kini sawak nak batam buat cie erai ada tiga dia pilihananyo ka anak SMA sawak kapan gontinan ikut sawak